na shinga mndru mwenye za hazi. Na mwende mwadai, mndru amba ukaya, wale wa mawaziri kwatsu fanya ndrongo, nyi mdjo fanya zaidi hana, sha mtsidje, mfanya, mbenyeze ndzia. Ili ndo milo opposition, apvo tsi mdjibu mkana baraka. Ono, haina umenyo ye ndzia, apvo ngulo menyo sha hatru, katsumenya Rais Azali, uwo maudu, udjwenda yame, hauleni kwa hélicoptère, ya lwenda iwandzao, ono, pvatsu retabiwa. Donc, ama, relewa nao. Amdje, harumwa ze ndzia, eze dhwamana za Rais Azali ni sirikali, ze ndzia za hatru ngamdjo kambona. Ukaya, wenye mvua basi, madji ya kafe, nendo yakazwa. Apvo harumwa ntsiku 15, ambilwa ukaya ngapvadjuwa djeni pvanu, ga, ga, ga. Halafu, na. Wandzani wa Haiba FM, waangalizi wa Haiba FM, waishilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Ngamndziro. Nalukangela zimuyo sisi maraiya, rihafadhwi, rihifadhwi, rishiliane, uka ndzia iyo tsi ya sirikali, iyo ya hatru. Ya hatru ese pvale zontsi pia. Mana, si nde ritowa mapesa ifanyiwa. Si nde ripatsiwa mapesa ifanyiwa. Sisi maraiya nde riwawao ze nkalo ntsashi izo mapesa ifanyiwa hau sahilisha emisafara hatru, le tumo la hatru. Apvo nge leo ketsu lazimu, hususwani ndo walezi. Nane madhwamana wa siasa wontsi pia. Harumwa ye mashindano ya siasa wandru wamenye ze pare. Wo ujinga. Na mdru subuti na mkaya, eyamenya pare, ba nguremo sirikali ho Azali, ukatsuamini Mungu. Sababu hindri? Ukatsuamini uka Mwenyezi Mungu ye ushinda harenge ola raisi ulo pvala wakati yandzao, yeye kana kaubali pare ila, ino kaburini. Sha iyo ibaki ya hatru. Ngapvo namna zindji za wana, pvoko zo na mana zo usomesa, hana umenya eza hatru. Leo ni mbeni, rishi ya ukaya, pvo nde ujumbe, député, préfet, nde dhwamana wahe lishirika lahe Sonelec. Eze pvira hindri? Wadjibu sirikali, watsina nkode, ukana mlawe. Apvo mana napvo izo hindri? Pvanu sisi ritso una upvendzelea ukapvo iya treni sharire mbao zifanyishao na iya haina pvale. Nuka wakati sirikali wakouzia wandru, mwende watsirongowe. Itsonde? Narendele. Tsirongo tshisa tshitso. Rende watsirongowe harumwa nyumba ya shama. Eka le shama sha hondro sha Moroni, reka ula Komori, reka harumwa mdji. Na izo tsi ndrongoo za sharia hata. Apvo wadjau, harumwa ntsi le ya hatru ilo na mila na ntsi na sirikali. Apvo ulinda ukaya, wandru ndo wambe kaka wana za Mungu, wendji ukaka mtsurongoa. Mna apvo mtu kama ni weni. Eka leo, dhwamana wa shirika la urufa. Asoma kalima tsi. Adungana na préfet. Adungana na député. Ilo ni za tsanganya hindri. Iyo, politiki wakati iyo. Na milo ka politiki tsifanyo. Apvo. Apvo nge kana mdjuwa ukaya politiki ya wanu, itsike ya wanu. Mkara. Apvo nge eka iyo ndrwadjuha wawaliya zila haki zahawo, no usawa wahawo. Izo zindrwadji. Ika kapvadja rema nkonde, kapvadja ulobwa. Iyo, yo hambilwa maandamano ya dharura yahe yadjao. Apvo wamdjo ka urefufulia, nidjo kamba kaya, ndrongoo ndjema ndizo kazipviri. Ndjamba ka zo ndjema hau zo mbi. Sha leo, namkeradhi nyinyi mlo kinyume na Azali mwambe ukaya, enyi wakati wamenyewa milki yahatru ya usahilishe maesha Mkomori, iyo ngiyo kinyume ne sharia. Ngiyo kinyume ne faida yahatru. Pvanu pvanu ngasina ulezi. Pvanu ngapvo ntsi zindji pvo kapvashindano hata wandru lezana wala pvizana. No, shene mndru udjoka shintsi shahatru sontsi. Apvo nge ezamenyeha. Kadhalika ukaya, eka mndru ngwamenye ndrongoo, wandru kwasubuti wahima mbaka ndasi. Na haina ndrongoo mfanyao ya kisiasa, ya za sauzi, mndru hima hamba ukaya tsifanya. Waniharaziza uhalali, sha tsika ntsi pvanu, mi ntsina bunduki, ntsina, o, ngamfanyo pacifiquement. Munge, tsikandza bishirizi tsene sirikali, katsiwambia kabi zindji ukaya, ndawo no CRC. Uka epvanu, wakati mrenga o madhwamana ya mashirika yendo nayo, mwatrendeza ukaya wake wakalimani wa yezi ne parti hanyu, na unga nyina wandru wendji harumwa nyi pvoko, wadjoshinda wahime, wakane wandru, wamrongoleni, washindane na wasaya wa waremao ehindri. Lobune. Lobune. Ngina zimhundreni. Kapvatsi katenga mdzima, hunu haiba, ridjoka uhima. Ripvahare rambe ukaya ndje mabanga pvo mndru yamenya, ha mndru ngapvuliza bwe, ha mndru yarema bunduki. Djamani, pvoko enamna wakati sirikali mtsongo fukulia. Watsu haki, haki ya tenga ndzima istihilwao. Mdjoka udja mfano ukaya wandru mwanikazi ndo mana pvanu mwangu ngwadjoka udja wavula mashishi warendwa tsi hindru. Mana ngwandzo wastehi, mba iza hazi zahao, ngwaziyao sitso uzilwa. Apvo ngamtria ubungu, harumwa la twaifa lahatru, wandru watsoka pvanu watso mana hata basi. Epvo kunganyina wandru, kamhimu washindane no wandru. Namushile usiku mdzima. Wakati Hussein Mohamed Djohar, wakati katsa haki raisi. Ahmed Abdallah haulwawa, ono kwa Ahmed Abdallah kapvatsi, yakahushiye na mwananya, mndru akaure mwananya, tsimtrendeze, wendo warenge mze Djohar. Aya. Kweli haka waziri wahe Cour constitutionnelle. Sha pvanu mndru tsudjamba kaya, hapvoha, ila sheo shahe, wandru wadja pvanu kwadjaka ustahiki, wanu wandru walawa harumwa mabanga. Leo wakati ngasi Ndzuwani. E gouverneur Mndzuwani hadjamba ukaya ngapvo fanya coup d'état constitutionnel, wandru, wazee wa. Bayi ngarifanya mafanya. Yote nasema kana ni kwa hélicoptère ile nde, iyo, bayi zunda bongo, ndo ndata. Apvo zungu, amba fakawa. Waka mzungu pvanu, hari wala nde akausaidiye raisi hifadhwi yahe. Akamba kare hélicoptère yende. Aya. Mbokene ndiye kentsi pvala. Bakuli Msangani pvala razalwa. Zikanda amina takimbore hapo kiri namna hii. Nambia ta, nkulwila. La guerre est couchée. Ahabu, sisi kadjaka kuma. Nge, mkirari, ni mwani yawe yezi, raisi Azali. Mwambi ukana mlo rantsi ya opposition, no kwa banga djuwa kabili. Sha tsi de kanga ni na mnikoni mbo. Mene kamna ushinda, mwende harumwa midji yontsi pia mbadoni bunduki. Eka kamtsustehi, o nafasi ya e demokrasi, bawo. Wadjo monisani kemila hawo, ni mabango ya hawo wadungo. Wadjo kandza wadjo kumbuliza. Hawo ngamdjine mwatengo. Sha ngamdjedjetse. E mashindano nayake ya amani, wandru ngwashinda watowa tsi nkuu za kikoloni, ha maandamano ya amani, ha udjibali ya amani, ha uka pvwadzima, umohamba ukaya sisi karitsina sulaha, sha karitsufanya djau, hau ngafanya djau. Udo ambilwa ukaya la lutte civique non violente. Ewa, eza mili. Ukaya leze ndzia. Amri leze ndzia tsena. Apvasa ngarionao ukaya nani beba ka c'est une politique de l'opposition. Ndo kabisa. Awe. Eyo, aringa mnuziso bana. Samba ukaya. Ndjesoma no Qur'an. Sha pvanu si hambilwa zindji. Sisi watrangazadji. Ngapvo ukaya. Ngari mawazani. Karitsuhandza investiture ifanyishihe. Mi tsikapva, mi tsihimi, tsamba uka ntsina mada harumwa investiture. Na mi handza nende harumwa ndrongoo za daula. Kwa sababu hindri ni, ndo ukaya ntsuone sirikali, wakati dja mada unu, wahe kolera, wafu wananyasi wa Ndzuwani, iyo, yadjo kaitukuze ntsi ngamzambo ni sirikali ni ndio wamba kaka ritsufanya. Investiture iyo eka nga wandru wendji, iyo tsi ifanya ukaya, kisharia eka nga shitahilwao, ukaya ngapvo raisi au kapvatsi raisi. Investiture namna ifanywa, yo ngara sese, au sambe, au tsi djindri. Au sambe kalisi nawe. Na hu mimi bashi ndjalalikiwa, haina raisi ule apvo, usiku yahe tarehi 6 ya mwezi wa fukare. Miwe, na ndo ringoni, na ndo usoni, iyo ya hamu, mananga, amen. Aungi, ekaya, wanu ndo wazali wafanya, aungi anu mwambiyo tsena ukaya. Eka ngamfanyao namna inu mtsi raisi wahanyu, taradudi yakane wasiwasi, hana tsinga mndru menyo za hazi, na mwende mwadai, mndru amba ukaya, wale wa mawaziri kwatsufanya ndrongoo nyindji ufanya zaidi ya nao, sha mtsidje, mfanya, mbenyeze ndzia, ili ndo mlo opposition, apvo tsi mdjibu mkala baraka. Bon, haina umenyo ndzia, apvo ngulo menyo sha hatru, katsumenya raisi Azali, uwo maudu, udjwenda yame, hauleni kwa hélicoptère, yalwenda iwandzao, ono, pvatsu retani. Donc, aman, redwa nao. Amdje, harumwa ze ndzia, eze dhwamana za raisi Azali ni sirikali, ze ndzia za hatru ngamdjoka mbona. Ukaya, wenye mvua basi, madji ya kafe, yendo yakazwa. Apvo harumwa ntsiku 15, ambilwa ukaya ngapvadjuwa djeni pvanu, ga, ga, ga. Halafu, kapvwana hata mba mndru pvanu eka ndze ihisa, wakohenda wahimi wambe ukaya, ngaritundao ike ila hazi namna yafanyiwa, istehi zikanuni zo muda ndzia djamade namna ila, harumwa ntsi djamade hatru ya mvua hakuu, ya joto hakuu, pvoko, elami utsentse mahana izo zontsi. Ngamina mwana hangu, pvoko, nge ingénieur apvasa, tsi mwana naza, sha mwana pvoko, mudela wendji, d'accord. Na yo ufanya hazi Vinci, Farantsa, hata pvanu juzi, kumupashole. Kana meka uze. Maneno mna nifanya uze zindzia huru. Djama ngu fanya ndrongoo, fanya mkati ya uhantsi, halafu ya tabu. Na sio kile zionao. Na mfirike wala, ika ubiri pvanu, mimi ukantsi pvadju. Ngapvo zila rula mtsuji. Wadja mashinwa, wadja maturi, wadja wara, wadja haja, haja. Bahi, hata madjumira mezi miraru, yetsone deha mishana ya mbuzi. Ewa. Ya. Iyo ifasiri yapvo ketsustehi ndrongoo. Na pvo ifasiri yapvo, ngapvo, E mana ikao ngwafanyao e budget, o mpango unde ndziya, lazima e mapesa yambilwa ukaya ngadjo ufanya ndziya inu, yo ufanyiwa ha udunga ze kanuni za ufanya ndziya hanu. E mapesa yambilwa hu. Kapvatsi utumbi, kapvatsi no. Onge, zindrongo zinu zifanya uka ngulo na gari ya mwenye. Hatumu ngena le gari lahe. Sha pvo katsushinda yafanya mpango kamili uhantsi zihwi zili mwezi, hauri alishihu za uhangaliya le gari la namna yahe, mana egwa, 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 egwa. Kapvatsi ushindo hapanga miadi kamdjuka mdjini mahala kaka. Yapvo fasira apvo ukaya litumu lahe ntsi ndilo bali hezi ndziya zi. Nuka watsinga mdru. Mdru keka wa ulo kudja madazini, mdru dja, ya, apvo kawana uka, mdru ka kumia washa. Izo ndrabo, si wona hunu haiba, emana pvo kunu rizingara pvanu, na udo hamba ka eze muhimu. Sha tsi ndizo woyi yafanya nafanya, ndo si wona ukaya, nyuka kume, harumwa mwa haridjari hungu zihwi, emana, ngendelea wamba kana bali. Tsi ndenda ukaya, zambo, kasondwa, ndiwaza ukele zindwaji. Mangine, mkilai. Zo tsu risa nandzi. Ohambilwa ukaya wandru walinde hata ngapvo investisseurs ndo fanya zizi. Zo tsu risa nandzi, zo mziro wasi du, ukaya owakati riwanao, wandru watsu subuti wadjipanga, wagabili apvo, euko uremwa, euko uwisiwa, uko urendwa tsi hindru neze ndziya zahatru. Frappez la route. Apvo, je suis fort. Je frappe la tour. Faites maintenant. Et pareil à la foule. Ya, oh, bah, non, non, non. Fanya manifestation. Apvo na sisi pia, mana waka harumwa ezinu, walo harumwa ezinu, wazifanya harumwa zinu ndrwadji. Shenda wala ubinadamu hatru. Ngena rikena ali, rike waungwana, rilunda fiensha hatru bayo, pvanu wandru shinda wakana tafauti, halafu wasiteheza watsanganya, na ndashila shatru sontsi. Apvo, ngapvo suala. Leo tsidjuziwa ne sirikali ukaya, leo tarehi 10, muda ula usiku wa mlo ukaya, randzi leo wandru kana udjua urenga ze avion wenda Dubai. Amweshelea usiku, e kartasi ya tola, atsamba uka unu ushi. Ushi. Kapvo stara moja nambia ukaya sirikali, tsimwayani ushi ya zibaridi. Ushi ya sababu ukaya, baishe kweli apvasa mndru udjo urenga zendrongo zontsi pia hazigabili, nda lilo kwambilwa ukaya intelligence artificielle yafanya zendrongo zontsi pia, yo tsi intelligence artificielle randzi. Sha, ngamdjo mwambiani, Dubai tsifanya hazi iyo. Ngamdjo sumtira mkatsi. Hauko. Bahi, pvona transparence, upvenufu wa ndrongo za sirikali, mswamba la tumo na hili, hana zentsi za kiulaya. Emana hindri, nu mdji, pvoko ngwavura wandru wa hule mengo wontsi pia ukeni mfano. Nonge apvo tsi djo handzi hukaya kapvatsi ruhusa ufanya nkadha, ritsika ziparihana, harumwa ze nyikade, ne mirando ya kijamii inu réseaux sociaux, kike parihana basi halafu ndo kantsi amba kayingo dawo, dawo. Andani. Zapvili tsimwambiani uka ushi. Ndo ukaya iyo tsi nde ule ufaume wa Dubai, mana Émirats Arabes Unis wanu wafaume watsanganyiha, harumwa ndrongo za uwade dja wa twaifa. Yapvo idjo roha Abu Dhabi. Je, eza raru, wao wadjamba ukaya, sha emashirika hunu, mi tsitumu, tsiuzise mashirika harumwa zila midji mihuu yahao, tsi ndo walo hunu, ndjani sina mina. Sha wanambia ukaya, waparise kartasi ila, ula Moroni wapveshewa. Wamba ka, halafu tsishemeza, ukeshini hiki. Halafu mahala walo tarabu ya mzambo. Ndo ukaya, o wizara wa ze habari za ndani, ufanya jitihadi hata ze ndrongoo zika zihisa pvo hosi. Zika za kifu, ntsudjuwa izo wadjo hamba, emana ngapvo tarabiduka, nga ze ndrongoo zinu, kazidjafanyiwa ni wandru walo kinyume, sha nifanyiwa labda ni sehemu ya wandru walo harumwa yezi hau service fulani, esherehe zidje zionese ukaya e kolera, eka itsoka yezi ngwandzo waredjeyi dingoni, watsifanya mistake. Ezo kweli wandru ntsudjuwa. Idjo djuwa ukaya ngapvo wandru walo kinyume, watria utarabidi. Sha, engele namna iyo, wanu wahezi, wadongo ufanya hindri ni wadjoka wazambe namna iyo. Apvo ngedjamba kanga djoka hadisi, wandru kwadjadjoshinda, eka Dubai warenge décision ya za sauzi. Hata bashili Marekani. Rien. Sha idjo fanyisha ntsi. Mange manga si harumwa hatwari, mana ngapvo ntsabusano zindji hata mndru katsudjuwa wa mndru ndopvi. Sha tsidjuwa mbi kaula wastaarabu, wandru djoka ya wanu wapvasa. Ni mndru ndo harumwa TikTok, hangaleza hahe. Na festehila na mbali. Sha pvo, zindrongoo djamani zila zifanyiwa, ngambilwa ukaya Komori ngiyo djao, ngiyo djao, si nde ridjiminyao. Apvo nge, au kazaba. Na mkerabi, wake mastehi ya ho nafasi yahe demokrasi. Bo sirikali ya mabiyani. Ngapvo djodjo wakati ntsozi ya wandru ze haki zawo hata wadjo humiziyani. Emidji ngiyo mindji ya hamba kaka mtsudja pvanu leo. Apvo ba ishe investiture ifanyishiha. Sha ngamtriyao namna mba na tsazila mtsudjo zishinda, ba ishe, pvanu kamna kaushinda, kamtsina pili zo za utsotso wa Komori wontsi pia. Na wake nafasi ya utamka. Na mwambiye wandru wahanyu, wakonikwe mapesa ya urenga. E magari wotembeya, wahime washindane no wananyawo, tsi hama la pizo, tsi leka wantrilwa harumwa mahala kisirikali watowe zibwili. Ndo midjini hawo. Wakati ile kama ndio kama shida ya siasa za usi. Na nyinyi sirikali, Raisi Azali hudjudjuwa za kweli. Ba ngapvo wendji walo pvanu, ika waishiya ukaya wadjo fanya hanu kwa wotswa ni sopara wala wasaya. Ili wadjo wambe uka waka kinyume nawe, na pvala, simi nanga muzindji. Goro. Hapa, basi, hapa. Tsimwambeni uka ntsuamini ukaya Mwenyezi Mungu ngudjo ukubali rife heze ndrabo zahatru, ba kani kaushinda, mawitsokia, maluishiliya, wa Komori ni mndru mtole taramela. Hata apvo,